koj cov khoom no ntawd tsis qab lawm, muaj tej yam koj ua tsis txaus sav. Nkauj Lig, ab tsi na, txaus sav, kuv paub hov, tshuav ib yam koj twb ua tsis tag ne. No ces kuv paub tias yog qhiav, kuv tias tshuav qhiav puas yog? Ne yog los ne, tsis muaj qhiav yuav qab li cov nyuv niam no. Thiaj tias ub, cas ruam luaj yog paub thiab. Luag no, lub hlwb tsis paub tab sis lub ncauj paub na. Yog, lub hlwb paub lub ncauj tsis. Lwm hnub kuv mam hais rau nws tias, xa rau ua dab tsi, cov tub cov ntxhais tim ub pom seb lawv puas nqhis. Hmoob lawv mas nyiam nyiam no kawg. Nws koj tau yuav ib co hnyuv no mus, koj mus na. Tid puas muaj hnyuv Fab Kis no? Muaj kawg mas. Cov no koj yuav tom tab laj los? Yog niam tais Txwj Kawm cov no a, niam Nus hais na. Ces ntim noj ces yuav tsum, koj cov hlua ntawd npaj ib co ntev tsawv khi nplaig na tsam nqos yuam kev. Cov no mas koj tsis pom muaj ib tug yawm txiv, nws mob mob thiab no yom, kuv nqa mus rau nws tus poj niam xwb tab sis mas nws muab nws tus txiv noj. Nws tus txiv hais rau nws hais tias koj hais rau tus niam tais ntawd kom nws ntim ib co coj tuaj muag. Ab, lawv yeej muaj muag tom tab laj mas. Kuv tias hu yuv, es Fab Kis teb tsis zoo li tim nej no, es muag ub muag no. Fab Kis tsis ua li ntawd na. Fab Kis tsis pub nqa mus muag tom tab laj Hmoob os. Ua li ua nim no, peb hais lawv niam pub. Ces ntim, yog ntim no ces yuav tsum ntim xeeb thuav nrog dej, nrog dej thiab mas nws thiaj li tsis tawg. Ces zoo nkaus tus nab. Ces muab kauv zoo, txhob muab sib tsuam nws thiaj li muab chev li no koj thiaj zoo ntaus kom nws sib sib txig. Ces cov mov thiaj li xwm xwm yeem thiaj puv nkaus lub txoj hnyuv. Yog lawm, nej cov nyab 10 phav yuav tsum ntsia zoo zoo na. Peb cov nyab 10 phav no yog cov, yog koj tsis muaj lub phaj no rau no ces koj ntaus tsis tau cov dej thiab os. Koj tsum tab tom ua no ces cov txhuv tab tom. Ok.